Агбан пилтрай мандага чарков алдага школда хакастелле факультатившле апарлча. Улугластарда голгонарга посыл югрендернеди неделде 3 час бирлче, кишиглерне 2 час. Югречилер оларна 2 программа хостар тохчылар. Пресет тілін бірде білбенштіктенерге көрліпліған 200 тілі онапштықынырға. Оксана Чистанова пер тоғынырға 1993 жылда келген. Ол пасылы кластер үгірөчісі. Аға хозы кішік бала жақтарының хакас тіліне көніктірші. Аның алынынды хакас тілін апарғын ипастан, пастағы үгірөчі Чистанова Галина Алексеевна болған. Ол түстен, ол мінді хакас тілін апар пастан. Көпшілер ұстожы болған қызының күстенгінің дек Чарков алдағы школды хакастыны кабинеті түсілген. Анын ашылық лаудырырға керектілшетіпші Оксана Чистанова. Саған мұқтысты хакастыны үретшілері ұроқтарында прайд технологияданан тұзылыншылар. Жоқтырға керек пұлттыр олар республика сенден ерткен ең артты хакастыны кабинеті түп марғды арылызып, сайықтық орынға тұрсықынар. Базы школының пүйліфткен ине тілі фестивальді арылысықынында анықтырға керек. Олы қызжықтарын олмарыға өнінде Надежда Тутарка өтімнен. Бұл школды ол 8-ні жылы тоқыт барыр. Келген биология, паза, география роқтарына парырға. Үшіл мұның алды дізден аға қақастырлі предменді қозу беріліпіраған. Ол постеліне 8 паза 9 кластағыларына көніктірші. Оларының оқады республика сеніндегі марыға проект кемнен әр. Мұнды Ну, да, Лукнер больше. Шилпаза, Хтнтое, Инетель, Исшебзух, Нарта, Немепский Керх, Хакастельный книглар, программа Керх, Паза, Неме, Тадар Еби Керх, Лухан, Нарта, без проекта послал, чтобы Хакастельный Тельнал Гадар, Керх, Пске, Кипазахтар, Хакастельный Хакастельный Кипазахтар. Чарковтағы школды музей бар. Аның бір бөлінді хакасшының кебызақтары тұдынған неманоларды ғарылпырғанар. Үгірөтшілдер олардың аршоқтап, музейді өнөтін өроқтар ештішілер. Фестивальға базылғын проектің пропекуін өдек школы хрийінді алынжы тадар ебі тұрғысалары болған. Аның анды пүстің өбекелер өпістің шүртазына чарылған өроқтар ештірілгі. Чепуіл андық сақ солбин барды. Олар фестивальді бизнес орын алып болғанар. Танықтыр керек постерін жақсы пішеткінінің хости, Ағбын пілтір аймандағы Чарков алды оғаныр бірде қомы көрінмелер. Аның арымындағы үгірөтшілеріні мақтирғыла керек. Балларының шоқ алызырға қайдада сейтік болзы, постерінің тілдерге олар прайкустерін салшалар.